Hannes Jón Arnór hefur dregist út úr verkefninu eins og stækir standa, hvernig lítur þetta við ykkur? Sjálfsögðu þetta mjög svekkjandi fyrir okkur og okkur í íslenskum körfubolta að þetta sé uppstaðan sé svona núna. En það bara halda áfram og það bara aðrir leikmenn sem að þurfa að stíga upp og koma inn í þetta og við bara fulla trú á verkefninu áfram. Og þetta náttúrulega gert bara í fullri sátt og samlindi við okkur hjá sambandinu og við skiljum Jón Arnór mjög vel. Sjálfsögðu hefði vilja hafa hann með okkur en það okkar besti leikmaður. En þetta allt bara, eins og við segjum, eitthvað sem við þurfum að tekla stöðun eins og hún núna og þá það bara að halda áfram og ná í sigur á sunnudaginn. Það lítur út fyrir að byrjunleis bakverðinni frá því fyrra, Jón Arnór og Jakob eru hvoru með. Þetta lítur að hafa einhver áhrif á þar væntingar sem við bera til leysins eða hvað? Maður getur sagt já og nei, en bara við ætlum að keira áfram á þetta á fullu en að sjálfsögðu hefur þetta áhrif á allt hjá okkur en eins og ég sagði áðan, það verða bara aðri leikmenn að koma að stíga upp og við höfum tröll að trúa því að þetta muni bara ganga hjá okkur og stefnan náttúrulega svo að við verðum bara með á Eurobasket á næsta ári áfram.